Iya. Sójidar mazé, rukur mazé, enda kaida, ula kaida, ahér, inor mazé asé, añárattú tahér ói zagói. Imamottú asé hára hára ói zagói. Imam ekká salu beci, añárar gobi hísabe asé, añárattú toratori gorí no fari. Te hé hísabe añára asé, añárar zin adura cis asé, yáni táigiyé de cis asé, híinore añára kamil gorí uçíyum. Imam uçí gilé yó náki de asé, imamor fúañti fúañti híinore asé, durot félai eri uçí zaiyum boi. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zani fela, sar, tar masalar hulasa óiye de. Ehón imamor sáñte nomaz forer, jomaator sáñte nomaz forer de ére, imam to kari sáb, íbar kerat, ono hofan zuban teltella, toratori fori fele, kerat zin fora fori eriya. Muktodi ókkole kerat buli hotá nai, masalan zedin arkan asé nomazor maze rukun ín adai goitte, imamottú toratori ói zagói, e muktodi ókkolottún no. To ki imamor fúañti ki etteba goribo, naki mukammal zin fura no gore imamume ín fura goribo? Kiyólla ítattú fura goitte deri ói zargói. Imamor etteba ziba asé, mutabaa ziba asé, fa no zar. To yián keén óibo? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. Masalan, yiánor maze awwalan mutabaatul imam muktadir uore wajib. Mutabaa ziyán asé, imam loiyóre jomaator sáñte nomaz forer de ére muktadi ókkolor uore wajib. Wade mashayikh. Toi zendilla niki hádis corifor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا كبر فكبروا، وإذا قرأ فأنصتوا، وإذا قال غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين، وإذا ركع فاركعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا ولك الحمد، وإذا سجد فاسجدوا، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا. Hádis corif ibá Sahihul Jami maze Nasiruddin Albani, hádisor muhaddis, 2359 nombor. Endilla Imam Ibne Majah yó hádis ibáre ikhraj goijje, 846 nombor hádis. Imam Bukhari rahmatullah alaihi ibáre ikhraj goijje 722 nombor. Endilla Imam Muslim rahmatullah hádis ibáre ikhraj goijje 714 nombor. Hádis sahih, hádisor maze hono kisimma gubar nai, cók nai. Hone ki adodi imamor sáñte nomaz forer de óile nomaz imame zeéngori foribo, engori fura goribo, ليؤتم به mani bihi. Yián aró tofsil gorí Rosul sallallahu alaihi wasallam buzai der ummotore. Óde imame zette tokbir hoibo, tuáñrao tokbir hoiba. Imame kerat tuille tuáñra sum mari tákiba. In kerator mutallak asé, Suratul Fatiha no. Suratul Fatiha estesna, kiyólla Suratul Fatiha alla mustaqil hádis asé tolla. وإذا قال غير المغضوب عليهم ولا الضالين, zette غير المغضوب عليهم ولا الضالين óile tuáñra amin en hoiba. Te tara amin hoódde re zaiyóre ki sóñra gori hoór, ki dhoóñr gori hoór, yián maze ektelaf ói giyé. Kintu amin hoónor maze thík asé. وإذا ركع فاركعوا. Zette rukut zaiba, tuáñra rukut zaiba. وإذا قال سمع الله لمن حمده, zette سمع الله لمن حمده hoibo amine, imame masala, afwan. Imame zette سمع الله لمن حمده hoibo, tuáñra اللهم ربنا ولك الحمد en hoiba. Ar imame zette sóidat zaibo, tuáñrao sóidat zaiba. Toi ei hádis corif ibá sahih, yiánor maze hono cuba nai, cók nai. Toi ei hádis corif ibáttun fottek kalima kalima, jumla jumlar maze imamor etteba goron wade foriskar. Hádis ottú. Kiyólla? وإذا كبر فكبروا. Imame zodi tokbir hoile tuáñrao tokbir hoó. Aiya, mutabaat buza zar. Imame sóidat gele tuáñra sóidat zaiba, mutabaat. Ehón báiye buzibálla saádde, imam to gal salu, lassani tara, Kuran Corif, hafiz Kuran. Dhan dhan fori zargói. E añárattú foitte foitte deri ói zargói. Añárattú rukin ada goitte deri ói zagói. Hál ki imamor loi etteba gorim naki añára gín añára mukammal gorí baade de asé imamor etteba gorim? Yián mazé añí acá gorí tamam fukaha keram ettefak, hámaha, yáni tuáñttú mukammal no de yián hono etebar nai, kintu onettún saminna zodi mutabea fano za, saminna zodi deri ódde óile, imame tokbir hoi félaiye, tuñí ekkena gorí deri gorór, yáni saminna kalil, yián mazé hono haraj nai. Saminna deri óile hono haraj nai. Hámaha imamor fúañti fúañti tuáñttú sójida zar, yáni sójida zon, rukut zon, hono zorurot no. Ekkena gorí zodi tuáñttú deri ódde óile 10 sekend, yiánore mutabea hoó zaibo, yiánor mazé hono kisímor haraj nai nomazor mazé. Kintu tuáñttú kucíc gora foribo imamor etteba goríbolla. Ar ekkán hotá onottú zana foribo de, beci deri gorí no fariba. Tuáñr rukun zin asé, tuñí mukammal gorí baade imamor etteba goríba de, en no. Tuáñttú zodi kissú táki giyé de óile, fori no faror de óile, tosbih mazé, rukun mazé zin foribolla hoiyé ri, subhana rabbil azim, subhana rabbil ala, masalan, kiyólla, rukun mazé subhana rabbil ala ekbar wajib de, ar gín sunnot. To tuáñr sunnot torok goron hono osubida nai, kintu mutabea wajib. Sójidar mazé ekbar subhana rabbil ala wajib de. To tuñí tin bar, sair bar, 10 bar hon zorurot no, tuñí to imamor etteba goró. Ar tuáñttún oinno rukunor mazé zaiyóre, masalan, tashahhud asé. Tashahhudor mazé, tashahhud awwal, tashahhud akhir, masalan. Ín foitte foitte tuáñttú deri ói zargói, masalan. Tuáñttún kucíc gora foribo imame, yáni fúañti fúañti etteba goríbolla buli óre. Ar tuáñttú ín gom gorí bála gorí yad gora foribo. Tuñí ebbere endilla gorí óre, gobike táki giyé goi. Baicá asé ebbere de asé, tuáñr loi óre de asé, imam loi óre beci deri ói zargói. Tuñí imamor etteba goríba. Fori no fare din tok giyé duro. Saminno kissú deri óile hono haraj nai. Kiyólla yián to fusár dóla óna fore, masala yián fusár dóla óna fore, asole hakikotor mazé. Masala wade foriskar. Buijjó né hotá? Tóile ebbere tuñí hámaha mukammal tuáñr gín foitte foitte imamottú nomaz foriyóre, salam firaiyóre zaibói, tuáñttú aró dui rakát baki táki zaibói. Etolla imamor etteba wajib. One, masalan, tosbih mazé zai, mukammal tuñí fori no faile hono osubida nai, imamor etteba goríba. Ekkena gorí zodi deri óile hono osubida nai. Beci deri óile etteba yián fana zaibo, yián wajib torok goijjé de zaibo goi. Tuáñr uore sójida sóu aibo abar. Etolla imamor etteba yián wajib, yián héyal gora foribo. Tuñí bála gorí kerator cíkiba, zin nomazor mazé ahkam fora fore, ín bekkín one toratori foribolla, imamor dheikká salu óibolla kucíc goríba. Baicá asé ebbere zodi one hono ekkán osubida óile imamor etteba yián wajib. Acá gorí eddur foijjonto onar sualor juab wade. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tó manúic ókkol nomás yián louthai diya foribó né ki louthai diya no foribó? Íbar foroz ki ada ói zaibo né ki ada no óibo? Ekkán sual ze. Arekkán sual óilde ze, honó uggwá manúic nomásor mazé sójida goré dé, tinná goré. Ki manúicottú nomás san óibo né ki nomás san no óibo? E mosala gán ekká gorí malum nái, hé onorattú malum goríbolla sair. Dolilor sáñte onorar mosala gán ekká gorí gurúf dóliyo fariba. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar, tar mosalar hulasa óiye de, uggwá maincé fañs rakát fori félaiye nomás. Yá to uggwá maincé sójida duwá diya forede zagat tinná di félaiye. Ei dunú surotor mazé manúic íbar nomás ki sóhi óibo náki sóhi no óibo? Añí onorar muúntu añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yiánor mazé añár báiye hoódde ki, uggwá manúic sair rakát nomás fañs rakát fori félaiye. Sójida duwá diya forede zagat tinná di félaiye. Zodi eén ódde óile, e surotor mazé, e dunú surotor mazé, íbar nomás ki sóhi óibo náki sóhi no óibo? Ahle elome hoódde, nomásor mazé hás gorí Honókiya zodi búle otóba jahalatan, honó ham bec goijjé otóba hom goijjé, nomazor mazé ziín gorá foré eriya, nomazor bútore zodi yad uiththé dé óile, fouran íba sójidatu suhu dibo. Sójidatu suhu dibo, zodi nomazor bútore yad uiththé dé óile, golot gorónor baade, otóba, yani, sójida tinná di félaiye dóro. Te íbaye cókkor uore íba uggúa, mane uggúa be zai te íba cókkor uore íba. Íbattú ekin óiye de añí duwa diyé de sójida. Tóile íba zodi nomazor bútore zodi yad uiththé dé óile íba sójidatu suhu dibo, nomaz sóhi zaibo incállah. Dusára surot, fañs rakát fori félai de íba, íbar nomaz incállah biidinillah sóhi ói zaibo goi, kiyólla íba sair rakát foijjé de íbattún ekin dike sair rakát. Toi ziín fañs rakát fori félai de íba búlor sáñte óiye de. Zodi mutaammid óiye de óile issá gorí nomaz batil ói zaibo goi. Kiyal goijjó né ki óiye? Zodi búlor sáñte zodi óiye de óile, jahalatan, e surotor mazé nomaz sóhi ói zaibo goi, incállah, biidinillah. Kiyólla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "Rufi'a an ummatil khata'u wan nisyan." Ken meherban nobi, rosul, añárar boliyóre. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, íba sóhi hádis, hóde añár ummote honó ekkán goltir sáñte, honó búle, honó ham goille, hóde yián maf. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Baqarar last ayator mazé hoór, "Rabbana la tuakhidhna in nasina aw akhtana." Toi añára ze honó ham, nomaz, yani ze honó amal saleh mazé búlor sáñte honó ham goijjé dé óile, incállah, biidinillah, honó haraj nai. Yián nomaz sóhi ói zaibo goi. Zodi íba fañs rakát foijjé de yián íba last, masalan, tashahhudor mazé yad uiththé, ó ma aijja fañs rakát fori félaiyi, Allah, íba sójidatu suhu dibo. Kiyal goijjó né ki óiye? Zodi íba nomaz fori félaiye, íba hoi no fare. Nomaz foronor baade hoi faijje de. Fañs rakát óiye de yián. Incállah nomaz sóhi ói zaibo, kiyólla íba, yani nisiyanor benar uore óiye de. Búlor sáñte óiye de. No zani óiye de. E zani funi goijjé de no. Etolla tair nomaz sóhi ói zaibo goi. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab wadeh. Hada wallahu a'lam. My dear friends, don't forget to subscribe my channel. I hope everyone share.